Betemu baru kita wai begulai enggau aku ba ruai ake Pelanduk. Nyadi diatu bala kaban, bala uchu, bala anak aku ka nampung jerita kitai ke dikumbai Betikam Sumbuk. Tusun ke 5. Nya kenu diau de dia wai. Dia de ijau enggau munau tu kemari seduai pen udah datai ga. Aba endur langkau sida tedung sida umpau sida ngiang sida asun sida belikau. Udah datai dia seduai malam nya. Laban ke udah dame umpau kin kemari neh. Maya seduai aku udah datai dia, dia mayuh enda ga bekal ke udah dibai seduai wai datai ari rumah nyin neh laban sida sigi nemu, sigi nemu bala sida tedung tu udah mih bekal. Nya kebuah dua iku tu tadi dasuh bini tedung chelenga. Ngiga penunga sida tu meda lama enda nadai datai. Nasib ga dua iku tuai pan lalu tetemu ke sedia malam nya. Maya seduai ke datai dia wai dia gaga amat tedung enggau umpau sida ngiang bala sida asun sida belikau. Laban seduai tu tadi mayuh enda pama nyepsai. Pama empasan. Ku ulih seduai nyuluh tadi wai ni. Bala sida teduang lama diri udah datai dia kenu ku jerita tang sida iya amat tak nadai sekali-kali ari begiga ke lauk, begiga ke utai ke Baka nya neh. Nya kebuah tedung wai lemai nya gaga amat tedung laban iya tadi meda dua iko nya bisi datai. Ibu panduk ke lawak sida iya lemai nya neh ngelama tu mayuh lawak belawak ke jelu, jelu aja ti kelawak. Tang lemai nya sida belawak ke pama wai. Ui, kenyang amat sida iya makai lemai nya. Maya sida ke udah tembu makai, dia Tedung lalu nanya ke jerita ngagai seduai iya ngagai Ijau enggau Munau. Ni akih, kati nama berita seduai dek deh akih? Pengelama seduai dek ke ulih ngiga ngenatai kediri ba kami ditu. Pia ku Tedung. Eii akih ku Ijau. Ni enda lama deh. Dua malam kami dua iya udah tu malam tu tadi ka ketiga iya malam tu tu nyu datai ditu. Laban kami dua iya ke udah nemu bekau kita wai ta benasan laban kita ke bepantap nya mih nyamai enda dititih. Pia ku jaku Ijau. Em, kebuah tu berasai lama aku ngasai pejalai kami ti bebelit nal nitih ke bekau kita tu. Ka kami dia enda nitih ke bekau kita nya enggai kena temu ke kita, pia ku Ijau. Nya, sigi endang gaya iya nya kih ku Tedong laban kitai ukai kitai. Bejalai lalu nuju menua kin. Neh, nengiga, matau kini ke penunga jalai ke betul ke kena ke tunga menua ke ka degiga. Nya meri nyu baka bebelit meh. Disepe seduai dek. Tatik kitai ngerurus ke jalai tu pulai ila. Ngicha ke kitai bala kitai ke serumah bebai ke nembiak indu laki ke pindah ila. Awak ke kitai nyu semak ge bejalai enda entu jauh nitih ke jalai kitai ke bebelit tu. Pia ku Tedung. Ari nya tadi akih ku Tedung maya kita ke bejalai bisi nama-nama utai dipeda dipansa. Pia ku Tedung nanya Ijau. Nih, dia Munau lalu jampat nyawat wai. Empai apus jaku Tedung. Eii akih. Ukai kena kami duai malam kemari nya. Meda menua nya dia akih bangat manah amat dunya nya dia. Baik akih ijau malam dia. Kena tinduk kami duai semalam malam nya ku deh wai. Nih nama nya deh meri enda tinduk pia ku Tedung. Dii kati deh tak nyium bau utai enda nemu penunga ku bau utai ke sium kami duya. Nya meri kami enda ulih tinduk. Nganti utai nya ke semak datai lalu nadai ga utai nya datai. Nih nya aku nanya iya akih ijau. Kala dek nyium utai beketu. Aku empai kala pia ku ijau. Kati nitih ke tusi sida ake sida orang ke tuai suba sigi bau antu iya kelai bau baka nya. Ari nya kami duai wai amat enda mejam ke mata sekali iya. Nya mespe aku bejalai ari siti amat nengah nyadi singkang kaki bai ke buntau. Pia ku jaku Munau nusi ke Tedung wai. Nih akih pia ku Tedung. Nasib orang nya enda nempuh seduai dek. Eii nya. Nya meh. Orang ke udah belaban enggau kami ditu. Nya orang sana orang tanah nya kia. Neh. Ngerumpak utai kami langkau ditu tinggal kami ke bejalai abih salai mula kami bulih ambih dempa sida iya magang-magang. Ari nya dipa kami kedua kali malam ah sigi nyu tengah malam amat sida datai beka betike ke para laban para ke udah delalin aku enda ulih kebuh kebuak sedia salai jelu ndi meda mayuh nyin salai para din. Pia ku Tedung wai ari nya kami lalu jemah kami malam nya sida iya. Amat lancat ah bansa orang tanah tu. Iya ga bau tubuh ga licau. Nyungai nyadi ditangkap. Enggai nyadi dipigai. Nya akih nya umpau nya iya aja wai ulih nangkap melekuh ke siko. Lalu rangau-rangau ga minta saup kami lalu ga enda alah tanchang iya nya tadi. Laban bala sida ke mayuh wai ni perut nya meh ka ketawa meh pedih perut ku. Ketawa pengudah nya pengudah kami ke begau laban ake umpau ke masung nya tadi nan nemu tunga aku. Ka kami tu tadi enda ulih ngesah iya ga laban bela begagai ke utai nya. Iya lalu pesawap ku orang nya wai rentak orang iko sirat nya meh telanjai ake umpau. Neh ni ina pia belaban pia ka ketawa ati pia ko Tedung ngenusi ke seduai apu amat nya kiah. Pia ko Ijau kati ko kita enggau udah nya da kiah nadai kati kati nya pagi siti sidi kami wai temu rumah iya din. Nama deh ditepuk kami enggau api. Nemu tunga aku sida iya baka ke nepuk landak. Dia pemansut asap angin deh ipak sida iya wai. Ngelaban nah. Ka ngelaban sida ke laki-laki nya maya nya deka malo. Bisi beduku gaga sida sepit enggau kayu tajam batu nya dah deka dikat sida ti kena mati laban nya. Ku Tedung, meda ngelaban weh dejamah sida akih umpau tu, sida akih ngiang. Ai nya lima sida iya parai aku dara aku. Enti sida iya ngena baka nya delaban meh enti iya ngelaban. Enti iya enda ngelaban anang munuh iya. Pia ku aku ku Tedung ari nya tadi wai pansut raja sida iya. Belang iya ga besai wan pala. Pansut surut bepampul pala ari lubang re nya dikelila ke kami udah nya atai siku baka nya indu laki kampe sida ke pansut 10 iko tinggal 15 lima parai lalu tinggal kami dalam nya bangkai iya ba endur sida nadai utai ke bisi orang nya wai mina endur ida ngenduh aja lubang tanah tanah ke nyadi nya. Nih dabas ke umpau ke dalam engka bisi utai pasan ke dibai. Pia ko jako Tedung. Tang meh nadai. Ari nya tadi dia sida lalu nyau rari beselinda nya iya ke betemu enggau seduai de nya. Neh laban nya nyampau ga sida iya udah rari sigi rari amat sida iya ti baka nya. Em. Au pia meh kih pia ku Ijau kami duai iya. Nyu pagi nya mansa bekau sida iya amat tulai aja utai dia amat nyu nemu tunga aku lunyung bebalut. Entu sida iya tinduk dia najar kam dia ni ne kam dia tepuk asmu malam nya ku ijau ai. Ari nya tadi bala peninga mayuh meh jerita ke tekerandau ke sida iya malam nya neh jerita dia tudah tuai ijau tu tadi lalu bejaku enggau tedung pia tu akih. Nyadi penatai kami duai tu tadi ngajung kitai tu bekal lalu ka ngemai kitai tu pulai meh laban indai bini dik tadi Cilengga ngasuh ngiga kita irau amat ati iya meda kita tu bangat lama endar enda datai laban udah dikira iya bekal kita udah mih nya meh kebuah ke mendih tu nyun nangka ulih nasib amat ga tetemu ke kita. Pia ku ijau au akih dik ga meda nyin neh rumah pelaman kitai udah digaga kami sebuat anti nya empai chukup panjai. Tau ga ditampung kitai baru kala bekal kitai ke agi bisi kati ko penemu kita tak ku nitih ke bai nemu bala mayuh ku Tedong anti chukup chukup ga au pia meh akih ku Umpau. Nadai ngawa nya chukup meh nya ila kitai. Ngaga iya baru sema jaku. Angka kitai tu ila tubuh mayuh bisi nambah ni kitai nemu uhh nadai ngawa ga nya. Tu bisi ga tu langkau ke endur kitai tu. Besai ga tu udah digaga. Ulih ga tu endur kitai ngarau nganti kitai ke ngaga ari ke siti-siti pia ku jaku umpau nganu tedung. Enti pia mupuk meh kitai pegila mulai kediri lama ga orang derumah udah nganti. Pia ku jaku tedung. Ari nya bala peninga laban utai ditusi kitai tuai sigi enda lama mati ari padi nyaya sesiuh. Utai dikenang kitai tuai jampat magang ari seludang mawang kelabuh. Dia, nyu berandau sida semalam-malam nya kenu ku jerita mayuh menadai enda mutai tusi sida ke berandau enggau pangan diri. Muas berandau enda berasai dia mata pejung ngantuk lalu ngerebah kediri tinduk sida ai wai udah nya. Lalu ngemunuk mandai ni mejam telanjam mata tisi. Tinduk ngarau sida wai seterau rantau gerunggang. Tinduk ngijap sekilap anak kulung manang. Ari pentawas teperingkas siang, dia dinga da ruak ruau beliau adau napat kerandau kubal tusu ruah renti babi karau napat kebuah berangan bu ari petawas gantang-gantang neh nama deh nyu dani magang semua sida tujuh nya tadi pagi nya. Laban sida iya ke nemu diri ka mulai ke diri wai nyadi semua pemakai asi semua sigi udah perapi udah panduk magang nya pagi nya semua salai jelu sida iya tadi lalu digumpul magang lalu bebagi sedia ma bela ngema tepuk ba ma diri empu maya nya wai. Ka nyampau diri wai. Salai jelu kulih sedia. Bisi enda debai pulai. Bisi enda ungkup chukup siko ke dema maya ka pulai nya. Udah semua sida iya makai nama dia tedung lalu ngemai sida iya mupuk bejalai wai. Laban iya nemu pejalai nya sigi jauh kitai ga bela nemu suba tiga malam. Dua malam tiga hari sida iya ke bejalai. Ketiga malam iya datai ba tempat ke endur sida nya malam ketiga iya malam dia pia nya bala peninga. Ari nya tadi dia sida lalu mupuk wai bejalai. Ngejang ke menua nya. Amat chukup manah menua nya wai ikan chukup mayuh jelu chukup mayuh nama mada menua baru laban empai kala dikachau kala deregau orang menua nya. Kenu ku jerita menua sida iya tu nadai entu jauh takah enggau menua orang laban orang tu kelia sida iya bejalai nadai ngena perau sigi ngena jalai kaki sida iya rembus ngagai menua siti ngagai menua siti. Baka nya ko chara sida tu bejalai ati sida iya ka bejalai pia nya. Bejalai sida iya sehari hari hari nya wai dia sida iya tadi udah temu sida iya tunga jalai sida iya ke pulai nya tadi. Ni jalai ke ulih ke damping iya ke jalai kalu jauh nanjung derurus ke sedia magang jalai kenu ku jerita. Neh. Pemuas sida ke bejalai hari penyau malam, bemalam ke sida iya nih maya nya hari malam. Bemalam sida ke bejalai wai. Maya hari tawas hari siti jalai baru sida iya pulai ngena jalai lurus. Kenu ku jerita nya maya nya. Nih semalam aja sida iya bemalam di tanah laban Jalai udah temu sida iya ngemuntangka jalai nya tadi. Pia nya. Dia sida pan lalu bejalai baru hari siti nya. Neh, mulai kediri ke rumah ke. Dia dilekaka aku sida tu wai enda lama iga mansang sempa rampang pinang tinggal sepengal nyegigi tangga. Kena pelaka sida ina kaki bekenyi nanggung nyingkang. Aku ka ngenang orang ke ari ili rumah sida tedung tu wai. Nih, orang ari ili rumah sida iya, sida iya tu ba Lubok Kasai. Bisi rumah sebuah enda jauh ari ili rumah sida tedung. Nyadi penama tuai rumah orang nya ke kangau kurang tuai rumah Ragai wai. Sida tu nguan ke Lubok Pau. Penama menua pendai sida tu Lubok Pau endur sida tuai rumah Ragai tu. Dia tuai rumah Ragai tu tadi kira hari udah tengah hari maya nya wai. Dia iya nadai entu pikir ragai tu nguan rumah panjai nya. Laban nya baka menua sida dia meh bela pemedih ngiga utai kelauk nama laban menua udah kunsi, kusi udah ransi. Nya nadai entu utai. Pia nya. Dia ragai tu tadi wai. Lalu ngangau. Ngangau ke Igat Empitu enggau Berangan, Ni di Igat? Ji kitu dulu seduai di Igat. Aku bisi utai ka kerandau enggau seduai deh Igat. Ninga tuai rumah Ragai terangau-rangau ai ngangau ke Igat Empitu. Dia Empitu lalu angkat ngenyit maya nya. Laban seduai iya Igat Berangan dia menu berandau di ruai dia. Laban ruai Berangan enggau Empitu tu, Igat Empitu tu berimbai enggau tuai rumah. Nyadi Igat Berangan tu kujung kin ge berimbai meh kin ge. Nih tuai pia ku jaku Igat Empitu. Nama te kangau ke aya tu rumah nya ne kala ngangau ke tua ti enda awam da bai iya. Pia kenu ku iya wai. Ari nya tadi lalu beban seduai tu engkajat kaki seduai iya angkat lalu pigai batu api. Tau tinggal nya kaban. Utai nya sigi da bai kulu kili nya. Dia seduai lalu nuduk kediri wai. Ba ruai tuai rumah Ragai. Dia tuai Ragai tuai rumah lalu ngelalu seduai duduk igat. Ku iya, au aya. Lalu duduk. Beserimbai sida ke berandau dia wai. Dia tuai rumah Ragai tu lalu ngerebak batu api iya. Lalu ngiling-ngiling insap derukuk gentuk. Ke udah disediaka dia enta dek. Ni gat nginsap seduai dek tu mayuh nyamai semaka ukam aku tu. Gaga sida indai dek anchi penyamai tu. Ku iya bisa. Bara iya maya pia ku seduai iya. Serimbai sida tiga ke nginsap ngetik-ngetik kabur insap wai menyadi dia tuai rumah Ragai lalu bejaku. Nyadi pia Igat utai ke dikangau ke aku ngagai seduai dik. Nadai entu mayuh dik ga meda kitai tu Igat makai nadai utai kela lauk pedih enda begiga ke lauk menua tu. Angka kitai tiga ke bisi nasib aku ka mai seduai dik nyala kulu kia nih seraya kitai ke nemuai ngagai rumah sida akih tedung dia. Pia keno ko jako Tuai Rumah Ragai wai nganu seduai iya. Eii lapa deh aya nadai ga pengawa. Amat enda betul enda utai kudik nya engka kitai tu bisi nasib. Negi bara iya meh. Amat ga nya lama ga kitai tu enda kala nemuai ngagai rumah re kulu pia. Nama berita ka dulu nya. Laban sida tu tadi wai sigi sepengabang. Enti maya gawa maya gawai bela ngabang sida iya silik ngagai rumah pangan diri kin kitu. Pia nya. Sigi enda sertai sida tu enti maya gawai laban enggai ke nadai ngabang ngagai pangan diri. Nih enti baka orang nya nyadi sehari tu orang siko nyadi hari bukai ka hari siti. Laban enggai sertai hari enggai ke nadai pengabang. Nama agi deh dia alu angkat ga igat empitu tu tadi wai seduai iya igat berangan alu nyau ke bilik ngambi anak keban duko ke debai seduai iya. Tang seduai iya enda mai jala laban ngarap ke enggai jala tengang aya ragai nya meh kena sedia wai jara enda entu pisit kira tiga tunjuk kulung ke besai ulih iya kulung ngak mah enti bisi. Ari nya nyau sida tiga iya mudik nyadi tuai rumah mudi wai maya nya. Nih nyadi akih empitu tu tu meh tukang tibal sida tiga iya nyadi akih berangan tu tadi wai. Nangkan tukang selam pama kitai nangkan orang ke niba ke jala. Nyadi penyauh rumah sida tedung kira sepuntang nyala meh kenu ku jerita enda entu jauh takah rumah sida. Mupuk meh sida tiga tu mudik kulu ngena perau kayuh begadai-gadai wai iya utai tibal sambai ke jala yuan ngerembang lubuk bangat nadai te ulih sekali-kali kenu ku jerita. Bangat pedih ngulih ke ikan menua nya. Neh. Pemuas sida iya ke nyala. Nyut semak damping ari ili pendai sida tedung. Dia riap rantau ke ili pendai sida tedung. Lalu dayun sida iya ke nyala dia wai laban sigi ti meruan nyala sida sebuat tu. Dia ada merap jala tengang maya nya. Tang merap ikan adung. Mesai ujung betih. Ari ili nyin tadi, tak ikan adung siko nya aja ke ulih sida iya kenu ku jerita. Bisi orang ngangau ke nya ikan adung. Bisi ga orang bejaku ngangau ke nya ikan juak wai. Ikan nya ke betengkelang nya. Nya aja ulih sida tiga iya wai, bulih ikan adung siko ari ili pendai sida tedung. Maya sida iya ke udah datai ba penaik ko dia, dia jala lalu sengkutung sedia. Lalu tinggang lantai perau ikan lalu dia, dia tali perau pan lalu tanchang ke tudah tuai empitu maya nya. Nih, udah datai kita rumah re tu tuai dik mai nemuai niki meh kitai. Pia kenu ku iya hari maya nya wai sigi nyudah lemai. Mayuh ga orang ke bisi udah mandi dedai bala sida ke indu-indu anembiak chapuh diri ke orang berara ke sida iya laban dek kelala nya enda sida sida serumah iya. Nyau sida tu tadi niki ke atas rumpas niki orang tu maya ke datai da pala tangga dia lalu rangau-rangau tuai rumah ragai nanya ke rumah sida iya tau ditiki. Nasib bendar ga maya nya tadi bala peninga dia ka benung bini tuai rumah tedung nya nyenguk diau di ruai dia wai bisi pengawa iya begaga ke utai dia lalu malik. Apu tuai rumah ragai tu pia ku iya au lalu wai niki nadai pemali rumah kami tu. Rumah panjai kami tuai nekala entak tambai penti pemali. Rumah pandak kami tuai nekala entak kerembak pagar api. Pia ku jaku bini Tedung, nike wai nike. Lama enda enda meda kita ke nemuai. Ukai nya salah nemuai salah datai pia ku iya nganu sida tiga. Au wai enda dasuh niki niki meh kami tu enda betah kita lama enda enda nemuai. Dia sida tiga iya wai lalu nuduk kediri di ruai sida teduang dia neh. Maya nya tadi dia Bini Tedung Chelengga lalu nama diri ke bilik dia iya lalu ngambi ke iya sara insap sara pinang laban nya meh utai ke dikena kitai nerima temuai ke datai orang kelia. Nyadi kitai diatu wai jarai kitai nerima temuai datai ngena insap baka nya laban orang diatu ke nginsap laban aku nyau meda lah insap diatu ulih meli ulih nama. Ni, ke jarai ga betunga besuak ke sara insap enda baka orang kelia. Ya kami orang kelia agi rebak ku tu suba ku deh uchu, anak enti datai ba rumah orang. Uii seliman orang nyua ke kitai sara insap ngena bako sanga pinang. Nya utai ke perlu ke amat orang kelia masa temuai ke datai. Kelimpah ari nya iya masa kitai wai enti bisi ai utai ai tuak nama iya lalu meri mantai ketua ai tuak orang kelia. Jarai iya meri kita ai kopi deh iya orang dulu dulu suba ai nya utai diberi iya ti bisi ai tuak meh kitai. Maya ke nemuai ngagai rumah pangan diri neh tubuh aku tu agi ampit suba uchu maya nya. Nya alai ngelimpang mimit kitai sigi enda gaya iya menya uchu kitai becerita nih ati kalu nadai lagu iya nyenda nyamai ke didinga pia nya. Maya sida tiga iya ke udah duduk dia, dia Chelenga tu tadi pan lalu duduk ga nunga seduai iya dia wai nih. Benung sida ke berandau dia peda lalu nyengau. Entalai enggau Sudun. Laban dua iku nya agi bedau diau di rumah panjai dia. Lalu gutuk-gutuk dua iku nya. Lalu nunga sedia iya kia. Apo dia keh te rumah aya pia ko jako Sudun. Enggau Entalai wai. Manah enda pejalai kita tiga wai terumpas nama utai bisi utai dipadah. Pia kenu ku jako Entalai jako enggau tuai rumah. Eii nadai tu digat ko tuai rumah. Sigi bejalai nemuai diri kami sebuat tu tadi meda kalu nadai lawa. Bebaik ku nyala suai begiga ke lawa. Nya nadai te kulih ulih. Merinsa amat diau di menua kitai tu. Banga nya nadai utai sekali-kali ke lawa. Pia kenu ku jako tuai rumah ragai wai. Neh nya meh. Pia ko Entalai. Nya meh kiah betul ga munyi kudek nya amat pedih enda begiga ke lauk. Nya kami dua kiah tu selalu aja nyala. Tang nadai nemu bulih utai ah. Nya meh. Enti bulih siko dua iko ukai nya chukup ke lauk ga nya. Ngulih ke kuah iya aja. Pia ku jaku Entalai. Ari nya tadi dia lalu bejako ke rumah Ragai. Ni wai anak Igat. Ni bala sida akih teduang deh. Ni nadai orang kita serumah tu nyemeh nadai dipeda aku kini ke pejalai orang tu. Nadai pansut. Eii wai pia ku Chelenga. Nya meh. Nyemunyi ke nampung randau kitai nya tadi. Tegal menua kitai tu kudah kalu kusi kalu ransi. Nya meh kebuah sida teduang tu tadi wai nyu bawam kami. Serumah sida teduang sida umpau sida ngua ngiang. Sida Asun enggau sida Belikau nyuka ngiga menua ke baru ke ngiga asai iya meh di ga meda menua kitai tu bengat tusah amat pengidup kitai. Neh ukai kitai bisi chara bukai kena jalai idup ati menua nadai babi nadai jelu tusah kitai ka idup. Menua nya kusi baka ngan kitai tu. Bumai nama padi nyunggai nyadi nya meh. Bala sida teduang nyu ambih wai ngiga menua. Pia kenu ku jaku sedia wai. Maya nya apo deh amat betul penemu kita nya pia ku tuai rumah Ragai. Enti baka kita bisi baum enggau kami. Manah enda nya. Bisi ga ati kami tu ka ngiga penemu nya enggau kita iya baka nya. Neh. Ke benung randau sida iya. Ke bangat rat enda berandau dia wai maya nya. Dia alu malik tuai rumah Ragai ke tanyu lebuh ke nguing kian ngetik kabu insap. Dia iya tadi lalu meda bala sida teduang wai ke betikik tangga ke bema wuh. Bala sida teduang tu ke datai ni maya nya. Apu nama nyin deh sida akih teduang deh. Pia ko jako tuai rumah Ragai, mayuh enda utai debai sida nya. Nama age duai utai demak ko nya. Anchep mayuh-mayuh salai jelu ai. Sida tubuh tujuh. Tenyu ipak ma. Pemayuh jelu ke ulih sida iya, ke disalai sida iya ngelama sida ke ngaga rumah din. Dia bala sida tedung tu tadi lalu enchuruk terutu atap semua utai ke dema entadai wai tedengkah kaban ruai sida tedung dia. Nama deh tunyu meluat mata tuai rumah Ragai sida Igat Empitu ke datai dia nya tadi wai. Maya nya, laban kini ke mata enda nyemelut meda pemayuh ti ada bai iya dia. Apu amat mayuh ti ulih kita tu pia ko Igat Berangan. Nyamai enda kita bulih salai mayuh tu jelu. Pia kenu ku iya wai. Ari nya tadi dia sida iya lalu Datai magang meh bala teduang wai. Pan lalu ka betunga dia maya nya. Nyadi bala peninga laban bala sida teduang tu tadi pan nyudah baru datai niki ga berandau enggau sida tuai rumah Ragai nyadi ensera kitai tu dileka ka aku nangka tu dulu laban. Jam kitai nyu chukup, nasib manah ga kitai lemai tu wai bisi temuai datai ga studio kitai enggau aku bejerita. Ngarap ke bala peninga rindu ninga jerita. Bye bye ake pelanduk. Bye bye.